اليوم غنشوفوا إن شاء الله traitement d'une série pour les élèves du première année collège. La première série اللي كتجمع جوج ديال الدروس les états physiques de la matière ou le traitement de l'eau. Alors, il vous dit les états physiques de la matière, choisissez ou classez les solides ou liquides, les gaz, substances suivants. Donc, on a des différentes substances, on a des trois états physiques. Donc, chaque substance est classée avec l'état convenable. Donc, on va commencer par le bois, ou le bois ou le khashab. Le khashab, c'est un état solide. Donc, nous mettons ici du bois. Après, l'essence, comme vous savez, c'est un état liquide. Donc, nous mettons essence. Donc, c'est un état liquide. Le cendre ou ramad. Donc, ramad, c'est un état solide. On a vu les solides فيهم جوج ديال les types solides compacts ou solides divisés. Le cendre appartient au solide divisé. Donc, nous mettons ici cendre. Air, c'est un gaz. Eau, c'est un état liquide. L'huile, c'est un état liquide. Eau sucrée, يعني ماء بسكر بما أن السكر كيدوب في الماء donc c'est un état liquide. Eau sucrée. Bien sûr c'est un état liquide لأنه كيدوب. donc من كيدوب في سكر الماء راه كيكون déjà état liquide ما كيكون فيه حتى شي espèce. Le dioxygène c'est un état gazeux. ثنائي الأكسجين. Dioxygène, c'est un état gazeux. Le dioxygène est un état gazeux. Le fer, le hadid, c'est un état solide. Le fer, c'est un état solide. La vapeur d'eau, c'est un état gazeux. Vapeur d'eau. La vapeur d'eau est un état gazeux. Donc, on a les réponses du premier exercice. Donc, les contrôles continus ou les exercices, les premiers exercices, maintenant, il y a des tableaux. Tableau fait l'état solide, liquide ou gaz. On a différentes substances et on va mettre chaque substance au choix donné parmi les trois états physiques. Exercice 2, qu'est-ce qu'il vous dit? La surface libre. Même on a une surface libre. Ça veut dire quoi? Une surface libre, ça veut dire une surface en repos horizontal et plane. En repos, يعني مرتاحة ما كاينش واحد التموجات. Plane, ça veut dire سطحية. و horizontal, ça veut dire أفقية. Donc دائما باش ما نخلطوش وما نخطئوش في la surface libre كتكون موازية مع الأرض. La surface de la Terre, دائما خصنا نديروها موازية مع la surface de la Terre. Donc هنايا غنبداوها à partir ديال هاد لا فليش وغنديرو ان تري ولا واحد التري كيكون موازي لسطح الأرض. دونك نديرو له هكايا. فوالا نديرو بواحد لو تري غرا باش يبان ليكم. فوالا نديرو بواحد لا كولور ديفيرون كوم سا. دونك دائما خصني نلقى خط يوازي سطح الارض. دونك سطح الارض الا كان بحال هكايا خط يعني ما كاينش التوازي. الا كان هكا بليطون الا كان هكا ما كاينش التوازي. دونك خص يكون موازي مع
سطح الأرض، يعني يكون علامة ديال التوازي. نزيد نوازيها شي شوية. فوالا، دونك لا ميم شوز ندير التوازي. هاد واحد لو تري كونيشن هذا عادي، لأن هاد الحوجلة هادي محطوطة على شكل عمودي، دونك ما كنلقاو حتى شي مشكل. هادي كاين واحد الميلان، واحد اون بوسي ان بتي بو هاد لو ريسيبيون هذا فيغ لا غوش، وكنلقاو واحد لا بونت، واحد الميل. دونك هنا اوتوماتيكمون ما ندوخوش في هاد لو كوتي هذا. دائما ندير واحد الخط موازي لسطح الارض. ها سطح الارض، ها هو موازي معاه، دونك نطلع باراليلمون حتى نوصل لا فليش. اي تو سامبلومون ها هي لا سيرفاس ليبر ديالي واجده. دوزيام لافون ديرنيير لا ميم شوز، ها هو التوازي، نطلع باراليلمون، وها هو عندي لا droite ولا le segment qui est parallèlement au plan horizontal. La même chose هذه c'est simple. C'est simple هذه. دونك كنمشي لا فليش بما انها على شكل عمودي، وكندير لا سيرفاس ليبر. لا سيرفاس ليبر دائما كما نعاود نقولها، دائما كتكون باراليلمون على لا سيرفاس دو سول دائما. Donc نديرو le parallèle à la surface du sol, on dessine notre surface libre. Exercice 3. Propriété de l'état physique de la matière. عندها forme propre, ça veut dire forme propre عندها شكل خاص واحد، يعني ما كاينش عندها اشكال كثير، عندها شكل خاص واحد. absence de forme propre يعني كاين بزاف ديال الاشكال. occupe tout le volume offert يعني كتاخذ الحجم ديال داك الجسم كامل. اكسبونسيبل قابل للتمدد، كومبريسيبل قابل للضغط. سيرفاس ليبر ça veut dire هي هذه بلان اوريزونتال ولا اوروبو. لي سوليد اون جينيرال واش عندهم اون فورم بروبر؟ لي سوليد اون جينيرال ما عندهمش، عندهم اون سول فورم بروبر. وي عندهم اون سول فورم بروبر، ما عندهمش بزاف ديال لي فورم بروبر. دونك لي سوليد سورتو لي سوليد كومباكت عندهم فورم بروبر وحده. فوالا. لي سوليد عندهم absence de forme propre. Oui, عندهم absence de forme propre ولكن c'est pour seulement les solides divisés. هذه دابا درناها pour les solides compacts، ولكن absence de forme propre pour les solides divisés. Voilà. Occupe tout le volume offert، يعني تقدر تاخذ لنا tout le volume offert pour le solide compact. Non. Expansible pour les solides divisés, oui. Donc on dirait pour le solide divisé. Occupe plutôt tout le volume offert. Pour les solides divisés, يعني avec le solide اللي بحال الملحة ولا لا صندر كيما شفنا اللي هو الرماد او لا دو سيل او لا دو سكر، الا درنا في واحد القرعه كياخذ هذاك لو فوليوم ديال ديك القرعه. لي سوليد ماشي اكسبونسيبل وماشي كومبريسيبل، ماشي قابلين للضغط وماشي قابلين للتمدد، وما عندهمش اون سيرفاس ليبر. لي سوليد ما عمرنا كنلقاو عندهم واحد لا سيرفاس اللي هي بلان افقيه. باغ كونطخ لي ليكيد واش عندهم دي فورم بروبر؟ نو، جامي واش عندهم فورم وحده، عندهم بزاف ديال لي فورم. عندهم absence de forme propre. وي عندهم absence de forme propre، يعني عندهم بزاف ديال لي فورم بروبر. occupe tout le volume offert. Oui, il occupe tout le volume offert. فين ما حطينا لي ليكيد كياخذوا لا فورم ديال داك لو ريسيبيون. ils sont expansibles ou compressibles. لا، الوحيد اللي expansible و compressible هو لو غاز. عندهم une surface libre. oui عندهم une surface libre. لي ليكيد كاملين او لي فوالا لي ليكيد كلهم عندهم دي surfaces libres، يعني مساحة حرة أو لا أفقية أو لا يعني horizontal plan ou en repos. Pour les gaz
عندهم une forme propre non عندهم بزاف ديال لي فورم absence de forme propre الا كان ما كانش عندهم forme propre يكون عندهم absence de forme propre يعني لو غاز كياخذ بزاف ديال لي فورم ديال اي ريسيبيون حطيتيه فيه لو غاز اوكيب توت لو فوليوم كي لوي اوفير وي يعني لو غاز في واحد لا شومبر كياخذ لو فوليوم ديال ديك لا شومبر لو غاز في بوتاي ياخذ لو فوليوم ديال البوتاي لو غاز في سرنج تاخذ لو فوليوم ديال لو سرنج دونك لو غاز il est expansible oui دائما لو غاز il est expansible le gaz il est compressible oui le gaz il est compressible قابل للضغط le gaz عنده une surface libre non حيت le gaz الا حيدنا ديك البوشون ضروري il va s'évaporer il va s'évaporer او لا كنقولوا s'échapper ما معنى s'échapper ça veut dire كيخرج من داك لو ريسيبيون يعني ما كيبقاش محتكر على داك لو ميليو اللي فيه كومبريمي ولا دونك دائما لو غاز il s'échappe donc ما عمره يكون عنده une surface libre دائما كيكون sous forme de vapeur donc هذا هو التمرين الثالث ندوزو التمرين الرابع اللي هو لو سيكل دولو دونك هنا ما عطيناش quelques mots à remplir mais لو سيكل دولو خصنا نكونوا ديجا عارفين لي نوسيون ديال السيكل دولو اي حاجه تعطاتنا لي زيتاب ديال السيكل دولو خصهم نكونوا معروفين دونك dans les mers في البحار ou في les océans المحيطات l'eau se trouve à l'état باينه الماء ديال المحيطات والبحار كيتواجد في الحاله السائله sous l'état liquide tout simplement chauffé يعني كيتبخر par les rayons solaires يعني كيتبخر من طرف اشعه ديال الشمس et se transforme en ما معنى لو ليكيد ما كيتعرض لاشعه الشمس كيولي فابور دو بخار الماء كيف ما درتي شديتي واحد المقراج ديال الماء وسخنتيه كتخرج ديك لا فابور دو داك البخار الماء دونك غنديرو فابور دو دائما الماء ما كيتعرض لدرجه الحراره كيتبخر وكيولي بخار الماء هاد الشونجمون ديال ايتاب من ليطا ليكيد او فابور دو شنو كتسمى qu'est-ce qu'on appelle cet phénomène كنسميوها لا فابوريزاسيون اللي هو العمليه ديال التبخر فابوريزاسيون فوالا العمليه ديال التبخر تو سامبلومون اون التيتود يعني في الارتفاع هذيك لا فابور دو كتطلع لنا في الارتفاع elle rencontre des zones froides كتوصلنا في واحد لا زون فرواد اين فوا هذيك لا فابور دو كتوصل هذيك لا زون فرواد شنو كيوقع ليها كتبدا تكاتف يعني تجمع elle se condense كنقولوا كتكتف يعني كتجمع condense elle se condense pour former quoi كتجمع في واحد لو ميليو باش تفورمي لنا شنو دي نياج باش كتكون لينا السحاب دي نياج باش كتكون لينا السحاب دابا كنهضروا على لي نياج سي هاد لي نياج سي نياج هاد الاخير سو ديرنيي ولا سي ديرنيي هو كنهضروا على لي نياج سي نياج sont poussés par le vent qui ils sont poussés ça veut dire ils sont transportés par le vent يعني كيزيحهم le vent يعني كيديهم واحد المكان حتى لواحد المكان et finissant par donner des en général غنقولوا des précipitations وشنو هما البريسيبيتاسيون هما التساقطات بريسيبيتاسيون تقدر تكون امطار سون دي بلوي ويقدر يكونوا دي نيج اللي هما ثلوج دونك هاد لو فون كيدفع لينا دوك لي نياج فيغ واحد لا زون
من بعد كيبداو يتساقطوا تساقطات ce sont des précipitations كيتساقط شنو الامطار ça veut dire les pluies و les pluies داخلين في les précipitations كيتساقطوا تولوز تا هما داخلين في les précipitations donc précipitations en général كنهضروا على تساقطات الامطار او الثلوج très bien كتبقى لينا اخر حاجه dernière phrase l'eau rejoint alors les rivières donc من كيتساقطوا الامطار والثلوج هادوك الامطار كيمشيو لنا لي ريفيير ودوك الثلوج كيدوبوا كينصهروا ما كنقولش كيدوبوا كينصهروا وكيمشيو لنا عاوتاني لي ريفيير و لي فلوف pour finalement retourner à la mer où tout recommence c'est tout simplement العنوان ديالنا هو لو سيكل دو لو اللي هو دورة المياه c'est le cycle c'est le cycle de l'eau tout simplement ندوزو لتمرين آخر modèle particulier de la matière يعني الشكل الخاص ديال la matière identifier l'état physique représenté par chaque modèle particulier donc هنا شنو كنشوفوا des particules qui دايرين ils sont plus ordonnés يعني مرتبين l'une est à côté de l'autre il y a pas beaucoup d'espace entre eux يعني هاد les particules هادو مرتبين ordonnés وما كاينش مساحه بين les particules وهاد les particules sont fixes يعني في بلاصتهم يعني ما كيتحركوش ومن كنشوفوا هاد les caractéristiques كنعرفوا c'est un état اللي هو solide état solide tout simplement ومن نشوفوا les particules sont plus ordonnées يعني مرتبين مزيان sont proches l'une par rapport à l'autre sont fixes كنعرفوا l'état solide هنايا les particules sont moins ordonnées يعني ما مرتبينش sont moins éloignées l'une par rapport aux autres où il y a un petit espace où ils sont en mouvement يعني الموفمون ديالهم كتكون بسيطه ça veut dire ce sont des liquides هذا liquide نضرب الاس ce sont des liquides alors من كنلقاو des particules plus éloignées وكنشوف هاد لي فليش ça veut dire هاد البارتيكول تقدر تمشي هنايا وتقدر هادي تجي لهنايا كنقولوا ce sont des particules très agitées يعني كيتحركوا بزاف il y a beaucoup d'espace entre eux donc mais كيكون beaucoup d'espace entre eux mal ordonné ou très agité كنهضروا هنايا على les gaz voilà les gaz voilà tout simplement exercice 6 l'eau sur terre complété par les mots suivants liquide سائل cycle ça veut dire دورة gaz même réservoir هو خزان solide et état sur terre l'eau existe sur 3 états ثلاثه الحالات الماء كيتواجد في ثلاثه ديال الحالات اللي هما ليكيد سوليد غاز معروفين اللي هما ليكيد bien وكيكونوا لي سوليد و لي غاز دونك لي سوليد قلنا liquide solide ici on va mettre ici et qu'on en fin de compte l'état gazeux اللي هي الحالة الغازية donc دائما الماء يتواجد في 3 حالات فيزيائية اللي هما solide ou liquide ou le gaz مزيان on l'appelle شي حاجة ديال l'eau هي واحد la circulation tout simplement on l'appelle cycle de l'eau on l'appelle هاد cycle de l'eau اللي هي دورة المياه شنو هي de l'eau la circulation de l'eau dans les différents états يعني مختلف الحالات وشنو هاد l'état هي من واحد الحالة إلى حالة donc l'état
gazeux من état gazeux plutôt liquide l'état gazeux كنسميوها évaporisation ومن l'état مثلا السوليد état liquide كنسميوها fusion اللي هي الانصهار. دونك الماء كيتحول في cycle de l'eau مجموعة من الحالات. Donc ce sont des différents états. Voilà. La quantité d'eau dont dispose la Terre reste toujours la même. يعني la quantité كتبقى la même واخا كيكون واحد لو changement d'état. Donc la quantité reste toujours, on a dit, reste toujours la même. Voilà. Qu'il n'y a que réservoir de l'eau, يعني خزان, qu'il n'y a que le réservoir de l'eau, اللي هو الخزان. Voilà. Qui change. Donc الخزان هو اللي كيسالي يعني كيتغير حيت كتكون واحد لا كونسوماسيون. الانسان كيكونسومي l'eau dans les réservoirs. C'est pour cela إلا ما طاحتش الأمطار automatiquement le réservoir de l'eau ما كيبقاش بزاف. Voilà. intrus شي حاجة دخيلة اللي يعني ما عندها حتى شي علاقة بهذيك لا ماتيير. مثلا لا قلنا ليكول غنعطيك طابلو stylo, fenêtre, par exemple, tableau, stylo, une table, ballon. Ballon, c'est l'intrus, mais on a l'école. La même chose. Chaque ligne, ci comporte un intrus. Entourez-le et expliquez votre choix. Donc, هنا كنشوفوا بويي اللي هو هذاك الندى بحال نقولوا بحال الضبابه. eau de rivière الماء ديال البحر. vapeur d'eau والبرويار. البرويار هو الضباب. كنشوفوا la vapeur d'eau c'est un gaz, brouillard c'est un gaz, buée c'est un gaz. Alors l'eau de rivière c'est un liquide. هذا c'est un intrus ما عنده حتى شي علاقه بلي غاز. alors هنايا c'est un intrus. شنو كندير par exemple نقدر نسطر عليه voilà on dirait de couleur différent. Voilà, on dirait de couleur différent. Très bien. Voilà, هذا هو الانتريس. هنا نشوفوا l'eau اللي هو الماء, vapeur d'eau اللي هو بخار الماء, air et glace. Donc eau اللي هو الماء, vapeur d'eau, air et glace. Donc كنهضروا هنايا ديجا. Alors درت هنا un petit changement. Donc عندنا glace هي l'état solide, bois l'état solide, sable l'état solide, eau état liquide. Donc eau c'est un intrus. Donc غنحط عليه مثلا واحد الخط نوضع تحته خط. Donc c'est un intrus ما دخلش مع l'état solide. Voilà. Voilà هذا هما التمارين اللي ممكن يتحطوا في le contrôle continu. اللي عنده دي كيسيون نتمنى تعطيوني دي كيسيون ديالكم في les commentaires. Je vous souhaite bonne chance et à la prochaine vidéo إن شاء الله.